Ben yemeğe geldi vurma. Üstümündeyim. Şakalık, şakalık. Nasıl iyi. Boy. Bas. Bitmem. Şimdi Confused. Bu şakalak da bu. Kalkmıyor da. Evet mi? Ayak satalım. Satı al. Ne oldu? Dur olur mu? Ой, моя тут есть. Парапсийскую. Была у меня допустим. Что еще? Как щитит? Алып, вместо сатып, ең артын қайсы? Ай, достар, мен там түсінбедім мына ойында. Купить деп тұр. Ой, бұл, ну не қуыр. Вообще зон екен, елік. Зон. Ой, бұл. Нет, мама, шауэр. Шауэр. Я вообще психи.
Первый шере сумкарда. Ойбай. Чей? İttiğimde neymiş biliyorum. Aa dostlar. Я на питоме стал так. Его что не будет. Dostlar, ilk başına sıksızın başarısın. Mini barboy. Қалай білесің? Екі машина бас етіп түсіндіреді. Сәсін бассам жасай ма? Жасамай ма? Ол бәрі аман мен қызық басынан ойбай баспаға көріп екінің бас. Sol oyuncunun tak büyüdüğümüzü suмканы.
Вот установлено закрыть. В общем, у нас сумка мало. Не точно опцию из вас. Что я не закуплю? Мне холодно. Просто прыгаю. Что мне нужно? Я подготовлюсь.